Appíng Mising Réngam kumríksudung ngok YouTube channel so, odokké silo ngok anu video so. Supak ngo dung TMPK, TMMK, MMK lok odhibeshon, triparshik eta odhibeshon ilo dung, odokké mélo bong gítagai kintu ngolu delegate pé dula বিশেষ সময় নাপালোঁ, ভিডিঅ' বনাব নোৱাৰিলোঁ। Odokké silo যিমান পাৰে ইমান দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম। So méyum delegate session ika, odokké silo mukoli sobha onusthan ekdom sé ruika program lapang ta, odokké bolo main stage dé bolo silo, odokké séga bona stage dé. Sumit Pegu, migom mésin, sangke sangke tekamna. Ngo médung nok légapé, télé donyik sangkoto, kébangko babipé, Mising kapé médung. Ngo médung nok légapé, télé polo karkoto, ajangko jabipé, Mising kapé médung. Huroi! Huroi! Turiar ye, turiar ye! Turiar. Sé odhibeshon sok oying apin kangkos sé. Okokkom okai midun matok. Silo ngoluk odhibeshon sok donam dé ngolu prothom ko okaidém ngolu sanna ngokki amín oying Sompa logot ré mitar. Odokké silo kadém, méyum yumdo ngolu delegate dok kadém mane ongo. Odokké silo kadém last 25 tarik long dok kadém ajiné. Égém gai gainé dorni gardak. Ég ajiné item mitar. Édé bona. Édé bona. Odokké apiné doporam na ekdom delegate dokésul siyé. Ngolukkin delegate do dungai baru. Doporangai baru. Sé bulu. Sé apin baru ngai kai. Sé oko oying né? Sé ajin oying. Okokkom líktung édé? Alu guti, dail. Édé bona. Sompa. Niramik sé. Item amul dekkom nu nai. Amul kapoto. Régama sé apin dokké, apin dokké ukum dé. Odokké supakké meeting sok eta mane plastic বৰ্জন কৰা হৈছে। Plastic bostu ব্যৱহাৰ mamang. Édé aipé ain ager gerdung, aík arémbatí ém bomsuparung. Aík arémbatí bomsupala ajjoko osubidha hoise, émdaggom sin plastic borjon kori hé sobha sém patidung, odokké aipé ain ager gerdung émna lupénam poridung. Ekdom mane yupko sé aipé mane odokké sol mangai. Émpigéla, tatnam mote sémyam agotpé gíné tani kídídé, émpin odhibeshon lok gíné tani kídí sémyam aiyama yupdugai émna odokké kídí kosto gel ngoluk Mising réngam sok légang ager geradung odok. Édémpila ngolu bulum mani paye. Odokké édémpé baru convince kori peli méyum delegate kídí thoyupka. Okol kobong kídí thoyupka aro koneng kídí oinul jaga yupka. Sebona jaga kintu ajo mane lupé luyém yumna bebostha iman bhal howa nai. Kintu itihas kai molo sémyam aiyamangkol yupgela songram il gídung émdak dokki main supai.